أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di tano na taman sa kano kinabatiya ni Umar radiyallahu anhu, na sowatan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Kano naolog na tagak a page no Surat Taha a pmbatiyaan no ali ni na si Fatima bint Al-Khattab, endo so kayoma ni Fatima a pinsan bo ni Umar radiyallahu anhu, maana si Sa'id bin Zaid. Sa tana iyo si Khabbab, isa a sahaba no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamando sa kaniyan. Si Khabbab, aniya kano timpo anto ba na mangora ba na, mangoda skaniyan ka 17 taman sa 18 i omor nin. Na sa taman o tamama, di kena makati skaniyan. Na so Umar, na sangat i kaskaniyan a mama, ka hay tara ba na. Na gona so Nu'man in, i-review tano sa pero, gona so Nu'man in skaniyan, na anto ba, alipongota ba na skaniyan, alipongota ba na skaniyan kani Sa'id, endo si Fatima. Na anda i kinaoma nin ki Sa'id, ngin tig iyan i bnggan o tig iyan. Aman sa sinontok iyan a sinipa nin, na siyempre, na bagsak skaniyan sa floor, na iptanggol skaniyan ni Fatima bint Umar Khattab, bint Al-Khattab. Siyempre, kayoma nin, na abag skaniyan na sabap kano sinetanan si Umar, da nin kiyamamani na nasampak iyan, ha? Na so talima nin, isoy rin aniya, na nabagsak skaniyan, nodang skaniyan kano antay, na iyo ba na kiyamaman si Umar. Iyo ba na kiyamaman si Umar sa nimamanan nin, ingin i pinggoyan nin anto ka natikan nin gamiya i ali nin. Na antai kinaamin nin kani, antai bagamin nin si ali nin sa mas kowa na pagkowa nin ba bagamin nin na tig o ali nin ba anto ka parapintayo nin. Tig iyan ska a kontiyan o Allah Ta'ala. Apiya ngin man tig iyan, inggoyan ngka. Di ngka maaway a gamiya sa kami. Sa tana midsahada skaniyan sa kano kasangoya ni Umar radiyallahu anhu. Niya ba na da pn makapag-Islam si Umar radiyallahu anhu. Tig iyan a, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Sabap iyo ba na adn ini Umar, sa takano oto ba na adn ini Umar ketas, na tig iyan a ngin ba tig iyan. Na tig i Fatima, di ka tig iyan pagkowa. Da tig iyan, da. Tig iyan, wayhak tig iyan. Wayhak. Inggen ka tig iyan sa aki. Bagiren ko ngin ba. Na tig i Fatima, di ngka maamin iya ba tig iyan taman sa di ka malimpiyo. Saban-saban na ska na mushrik ka na najis, majik ka, bego ka tig iyan mona. Na sabap iyo ba, na sin so totoon o Allah subhanahu wa ta'ala na niya dn ba a kotika na so Umar na so kapphakapasang iyan kano manga Muslim, so kawatan o posong iyan a bong kano agama Islam na pdtaliyongn dn o Allah subhanahu wa ta'ala so posong iyan. Giyanan a maana na posong ba nan, qalb, na pdtaliyong, atawa ka pdtamlir, jalin-salin. Na one click bo ka totoon kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na apiya ngin pn i kadayawakan ngka, na sigurado a gatoto ka. Man yahdihillahu fala mudilla lah. Andoron, anten san i totoon o Allahu Ta'ala, apiya anten pn. Apiya ando pn i kawaga panginin. Ka totoon o Allahu Ta'ala sa one click, makaisa bo na matoto skaniyan. Wa man yudlil fala hadiya lah. Anten man i di totoon o Allahu Ta'ala, na da makatotoon apiya sakataw. Na so mito na mibego dn si Umar. Ilay niyo ba so Umar radiyallahu anhu al-Faruq. Minotang dn sekanin i agama Islam. Ka anytime a kapakay na kowan ini oto i mushaf, kapakay ini kowan ini sahaf oto. Na maana sa waw oto page. Ka mabagr sekanin. Da manggona alin oto i dganin. Ogaid a sabap sa minitoron so totoon o Allahu Ta'ala, initoon o Allahu Ta'ala, initotoro sekanin para makapag-Islam, na ranin i dga i alin nin ka nalitiya sekanin kano hokoman o agama Islam, isa kano hokoman. Pakapakanay a pinalitiya ni Umar, sa literal, opama nin, na so pakanayan mon a oto ba. Di maami so Qur'an iyan di tabiya na limpiyo. La yamassuhu illal mutahharun. La yamassuhu illal mutahharun. Di kapakay na bagamino ngin dasan so Qur'an iyan di tabiya na limpiyo. Opama nin so babay, kena limpiyo, na isa sekanin sa dalem a opama nin na junub atawa ka so mama, atawa ka so mushrik. Na tig o manga ulama tano, na namba Qur'an ba nan, mushaf Uthmaniyah, maana komplito ba nan sekanin, na di niyan kapakay bagamini nan, iyan di tabiya na opama nin na Muslim sekaniyan. Bo banto, na opama ka arpa kato a Christian na di na mapami Qur'an anan, iyan di tabiya na aya bo i pami sekanin na so adn manga translation iyan. Adn man problema. Oto ba i hokoman iyan. Na so mito, na antaa i kinapasad in, na binatay nin dn. Antaa i kinaoma ni Umar, an panatagak tano kano, niyan poso niyan. Antaa i kinaoma ni Umar sa, Bismillahirrahmanirrahim. Na timoid sekanin sa niyan. Pinagitong in, pakapakanay na nakineg in. Sa gona nin pamakineg i ingahan o Allahu Ta'ala, Ar-Rahmanir-Rahim. Da pagidsan i kapiya nin a ngala. Ngin dn tig iyan a kapiya, pinamdtan iyan, Allahu Akbar. Na pamdtan iyan, ngin dn a kapiya a ngala. Da pn iyan tig iyan makaliyo siya a ngala, siya sa Makkah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Labi i kakalimo nin sa doniya. Sa langolangon i kalimo nin. Ar-Rahim. Labi i kakalimo nin sa giyangkoto a mori. Iyan i pagkalimo so manga taw a nalitiya sekanin. Sa giyoto na pinataros in. Taha. Ndor i kinaoma nin sa Taha, na kagiya manga Arab iyan na fasih sekaniyan. Madakl sekaniyan i matagid daw sa Arab sa perfect. Halos perfect sekanin. Na niyan ba i kapra inilaban o Allahu Ta'ala sekaniyan na harful muqatta, huruful muqatta, yani maana manga tebad ba niyan manga ayat, manga hurufan, alif lam mim, ha mim, Taha, na mames sekanin o ba. Taman sa pinataros in, "Ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa." Yani maana, da nami itoon so Qur'an sa rka ya Muhammad sa ndo ka kegnan. Makanggay a balakit sa rka, megen sa rka. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Aya di tabiya na initoon ami namba Qur'an anan sa patadem kano so manga taw a aden gilek in kano Allahu Ta'ala. Kano manga taw a aden gilek in kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taw a bendingani, bagembaanin sa ending so ginawa niyan a bong kano kasiksan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula. Initolon a ebon kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. A sekanin ba i nangaden kano lopa endo so kalangitan anan sapolo. Sekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala i minaden sa langolangon. Ngin den a kapiya a nakineg i Umar, pakampakanayan, ayatan o Allah Ta'ala. Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. So Allah Subhanahu wa Ta'ala na nanget sekanin o sa kapoloan. Ngipolo sekanin o sa polo na arsh. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahtath thara. Kanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala i pakamilik sa kano nganin-nganin. Kanin i niyan ba kigon kano nganin-nganin na dalem san sa langit, endo ron san. endo so nganin-nganin a nadalem sa lopa, endo so nganin-nganin a nakapaglt sa skaniyan, endo nganin-nganin a da opan i biyan, atawa ka da opan i isa sa kababaan oto ba. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamus sirra wa akhfa. Sa apiya aya pangkaadn, itago ngka so nganin-nganin a kangadayo, nganin a kadayo, na sabnsabnar sa skaniyan a Allah subhanahu wa ta'ala na katawan in so nganin-nganin a sikrito endo so manga nakatago, nakalalim. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Skaniyan a Allah subhanahu wa ta'ala, skaniyan ba i Kadnan a da dn dait a pd man i di tabiya skaniyan. Skaniyan i kigon kano kalangitan, skaniyan i kigon kano manga ingaran a labi kapiya nin so Asmaul Husna. Na taman sa oba nakaoma so Umar radiyallahu anhu, na nakolyang skaniyan. Ngin dn tig iyan a kapiya na kadaroy niya. Sigurado ako tig iyan a da laki gon sa niya ba kadaroy iya di tabiya na isaisa niyan bo a nangaden sa langon-langon. Ago na so nakolyang skaniyan na limiyo mambo si Khabbab radiyallahu anhu kano tinagoan in. Oto ba tig i Umar, da dn kigon sa niya kadaroy iya di tabiya na ko Allah subhanahu wa ta'ala. Saksian ko tig iyan i si Muhammad na Rasulullah. Sogoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Na so nakin ito ba, na so nakin i Khabbab na limiyo skaniyan. So tana pidtaw na tig iyan a, "O Umar, sangat i kapiya nin a katigan sa ika. Kagiya pamon tig iyan i kinandoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kano Allahu Ta'ala." Aya niyan ipangni na o Kadnan ami, o Kadnan ko, na pambagr ka, pagkabagr ka so agama Islam sa ki Umar atawa ka ki Abu Jahal, endo san i galil niyan ngka. Oto ba tig i Khabbab, na san ska ba i tinalima, pinamili o Allah subhanahu wa ta'ala makatabang kano agama Islam. Na so mito na tig iyan a, nggita ko ro tig iyan kano Muhammad. Nggita ko ro tig iyan kano Muhammad. Rana na mambo pakogotan a danggit iyan si Umar radiyallahu anhu kano pamimitingan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Darul Arqam, walay o isa a sahaba a oba skaniyan pamimiting. Na sarta kano oto ba, na pamandon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so manga sahaba sa pantag kano agama niyan. O si Abu Bakar, endo so kaped pan a manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sarta kano niyan ba na si Hamzah, a isa bo na ibanggil ka sa Makkah. Sangat i kabagan iyo, sangat i kawaw niyan a mama. Na iyo bon skaniyan na kapila gipon, na kapat gipon i kinambalik Islam iyan. Apiya ba, na nanotok den si Umar kano pintoan walay ni Arqam, Darul Arqam, na sii ko manga sahaba. Na gilkan skaniyan, ka si Umar. Si Umar ini pakoma. Na gilkan skaniyan. Na giya pitharo o bapa o Rasulullah si Hamzah, si Hamzah niyan na bapa o Rasulullah, sarta na sower o Rasulullah sa soso, na kasoso sa isa a babay so Hamzah, endo abeg o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sower skaniyan. Na mito ba? Tig i Hamzah, pagoropon tig iyan. Opama tig iyan ka, aya niyan kakahanda i khair, idha arada al-khair. Amay ka aya niyan kakahanda i mapiya, na inggay tano skaniyan. Makowa niyan sagona, ogaid na amay ka aya niyan gagahanda i mawag, na mamoged tig iyan i kapatay taw sa ikanin. Mamoged i kapatay sa ikanin. Mona so mito ba, mawayo do katawan i mama si Umar radiyallahu anhu a bagi Hamzah radiyallahu anhu, bapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, skaniyan mismo i moka. Sakit tig iyan i moka, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaw i kinabokat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kinowa niyan si ginandn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ligabeg si Umar, sasaligan, sasagabin tampa. Ska, tig iyan, Umar, ngin i gagahanda ngka, ngin ka simiyaka. Opama tig iyan ka aya ngka gagahanda i mapiya na totoon kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama aya ngka tig iyan gagahanda i mawag, na sagona bo mbanto na di bo o Allahu ta'ala i siksa bon sa langit. Ipidtaw ni Umar radiyallahu anhu, na katinggoma ko sa kano, tig iyan, ya Rasulullah. Wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulullah. Na koma ko sa ka, tig iyan, ya Rasulullah, sa saksian ko i da dait a pesimbaan iyan di tabiya sekaniyan a Allahu Ta'ala. Ndo so sekanan na sinogon o Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap iyo ba na peno na takbir so walay, so Darul Arqam. Na peno na takbir sabap kano kinapagislam i Umar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sabap sa katawan iyan den a masla i makaanggay ni Umar a bago makatabang kano agama Islam a namba momba pinatindeg na kapila gompa mon. Bago nag-Islam so Umar banto na nakasoat mona sa nakanem ragon. Jakat nakanem ragon den so kinanabi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kano niyan mambo na si Umar na 39 i omor iyan. Mitor ba na peno so walay ni Arqam sa takbir sabap kano kinambalik Islam i Umar. Allahu Akbar. Na ino ba so taw, tebo bineddoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Umar sa Al-Faruq. Aya maana Al-Faruq na papedsanggaya sa mawag ndo mapiya. Ndo ron mismo i kinapagislam i Umar a niyan na pila po ka segundo bo. Na tig iyan, "Ya Rasulullah, kena ba," tig iyan, "kita o niya agama i ba ninindengan iyan na niya ba bantang?" Tig o Rasulullah, "Oway," tig iyan. "Na ndo ken," tig iyan, "ka di to pambeliyo i papegkataw sa manga taw a?" Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Da ko pamon," tig iyan, "masogo sa kandakwa sa, da ko pamon," tig iyan, "masogo sa ilemiyo tano ron." Ogaid na so kinambitiyarai niyan na pinayagan bon sekaniyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa todem ba na kapakayan den, lemiyo den sekaniyan sa kowan a bayag-payag den. Sabap lo ba na aya den pagampaganayan. Aya den ba so pagampaganayan a kinadsambayang o manga Muslim sa mapayag ago sa Kaaba mismo. Kapedtago sekaniyan, matag sekaniyan pedsambayang, na ipedtago niyan. Ka ndo di main o manga taw, ka pedsiksan sekaniyan o manga taw. Na sabap ki Umar, binaloy sekaniyan o Allah Ta'ala. Na sabapan a kinapayag o kinadsambayang iyan sa Kaaba, pagampaganayan a kinadsambayang iyan sa Kaaba, sa da nakasamok sa ikaniyan. Da ba katem sa ikaniyan. Kano oto ba timpo, na iyo bon so manga mapoon o manga Quraysh. Iyo bon sekaniyan sa ligid a Kaaba, katawan i galbk a manga Arab a ba magiinom skaniyan sa manga kapi, manga tsaa, dosan. Na da kinaliyo ni Umar. Na tig iyan a hay skano anan a manga taw a gangalimor, pkinog o tig iyan. Sa tig iyan a sabnsabnar na pzaksian ko i da a dait a pzimban iyan di tabiya na so Allahu Ta'ala. Na pzaksian ko i sabnsabnar a ki Muhammad na sinogo o Allahu Ta'ala. Na so manga taw na nagip skaniyan. Si Umar, pinakamabagr kano manga taga Makkah, masiya a taw na nag-Islam, da isa bo a nakapamikil, na so tapamikilan iyan i mag-Islam si Umar aniya sabap kano kapapakiring kano manga taw a pziksan iyan so antaa i pmbalik Islam. Na langolangon iyan na da nakapagitong sa, da nakaoma sa pagitong iyan sa mito ba. Saksi skano tig iyan a manga taw na tanodi no. Pzaksian ko i da a dait a pzimban iyan di tabiya na so Allahu Ta'ala wa anna Muhammadan Rasulullah. Anna Muhammadan Rasulullah. Aba piyobaan a tig, arni ni Janin, do tig iyan si Amr bin Hisham. Sila Abu Jahl, do so manga kapd pn a manga poon o manga Quraysh, na tig iyan a osa wali niyan. Na so mito, na ino ba kawayo ni Umar. Ka langon a balik Islam, ba magna. Na si Umar aniya, talagang ini-open in. Pinakatawan in kano manga taw. Na go na so kowan na simango ron skaniyan o kano walay ni Amr bin Hisham. Na notok skaniyan sa walay. Na binokatan dn skaniyan i Amr bin Hisham. Na tig iyan a, "Ahlan bika ya Umar." Taw ska tig iyan ya Umar. Nginto tig iyan. Mapiya gii bitiya niyan. Na tig i Umar, papagkatawan ko sa ika. Isa man sa man sa akin na nag-Islam ako tig iyan. Ngin tig iyan. Na o ba sabapan a kinasaan ka na pdawan ka sa akin a ba. Di tig iyan. Ka mistake ka tig iyan. Kna ba na tig iyan pdawan ka. Ba da abot ka tig iyan. Na tig i Umar, di kna. Pdaw ako sa bantang. Oriyan oto na pinintoan ni Amr bin Hisham a binokatan iyan. Ahlan bika tig iyan i Umar. Taw ska tig iyan, na tig i Umar, papagkatawan ko sa ika. Saban sa man sa akin tig iyan a tinalima ko i agama o Muhammad, nag-Islam ako, nibalik Islam ako. Ngin tig iyan a kawag a balita a pintangkit ngka kinoman ka sa saki. Sabap on na minawa si Umar. Na nasaktan pn i ginawa ni Amr bin Hisham. Saktan pn i ginawa niyan. Na limo man skaniyan kano manga kapd a manga mapo o Quraysh. Sa pidtaw niyan man i toba. Pinakatawan iyan kano ango-ango o manga mapo. Pinakamapo ron. Kano toba timpo mambo. Na adn manga mangoran a manga Quraysh. Kano toba timpo kina ni Umar sa Kaaba, sa kinapananawagan sa kinambalik Islam, i kinapakatoon iyan. Na tig o manga ngora ba oto, na apiya ska ma, opama ka taliman, kagina ka tinaliman ka agama Islam, apiya ska na di ka makaligtas sa siksa ami. Na ginapos iyan so Umar. Kapapagkasakitan iyan, ogaid na oman i masaki Umar ato somiko, matay kano kayo niyan, kagina si Umar aniyan, aya niyan palangayan, ongay, papangayan na adn skaniyan tongkat iyan. Maana sa kiragkatowan iyan, kinawafat iyan, adn tongkat iyan skaniyan. Maana so Musa alayhis salatu wassalam. Tomo man oto na daw o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Do kna ba na oto sabap iyan sa patotongkat skaniyan. Ogaid a maana skaniyan si Musa alayhis salatu wassalam a di kaaway tongkat skaniyan. Oman a bo, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka adn a bisa kano liyangko na si Umar into ba. Allahu Akbar. Isa into ba a katnggian i Umar radiyallahu anhu. Oman a bo, tig o Rasulullah, ka adn a Nabi a pakatondog sa aki, na da rn salakaw aya di tabiya si Umar. Allahu Akbar. Ogaid na da rn Nabi, ka so Rasulullah i lasa. Na anto ba. Da, sabap sa si Umar na so ba i kasinganin, mambgan pn, matsowa pn, na di kaga kano anggad sa kataw sa kano, na pintatabangan iyan. Taman sa oba no kataan si Umar, marakab ni gimapos sa kanin, na adn a koma isa a mama a si mapa sa kaniyan. Tig iyan a, ngii kanggowan anan. Taman sa pitharo iyan si Umar, sa Umar, tig iyan, na apiya ngin man i kinapagislam ngka na di ka rn i bangangayag sa kaniyan ka kainsulto a ba niyan mambo man. Na tig iyan a, japa ko sa Karnan i ndo, tig iyan, mismo i kinapayapayag ko sa kapchopak sa agama Islam kano Rasulullah, na mitbo ba, tig iyan. Takapn ko pn, tig iyan, i kaliyo ko sa manga taw aniya sa papakatawan ko sa kaniyan i bantang, a maana so agama Islam. Di ko matika, tig iyan, tmago. O ba kangi i kawagaw ni Umar radiyallahu anhu, Al-Faruq. Da mogt, gona so siyaman kano kapmbakwit iyan, ilay na ba. Langolangon o manga sahaba na so kapmbakwit iyan bawang sa Madinah, na langon iyan na iptago niyan, ibrihim iyan so kapmbakwit iyan. Anto o kagay, anto na basta rapotan iyan a da manga taw ka gagilkan skaniyan sa panondogan skaniyan, na tabiya ngka nginggoan o manga mushrik. So kapr na pdzapaan iyan. Bagenen iyan, taman sa baligenen iyan so manga pamilya niyan na ba-migrate. Maana pmbakwit sa Makkah, sa Madinah. Na siyan ka ba me, isa bo na kawagaw ni Umar siya ba. Gona so noma so kambakwit i Umar, na bago skaniyan bakwit, na limomona sa kadaklan a taw, o sa harapan, o sa obayan a Kaaba, ka midsambayang skaniyan sa dowa ka rakaat sunnah. Tig iyan a kinapasad iyan sambayang sa sunnah, na pkineg kano skano, tig iyan, a manga taw, obay kano siya. Ini-announce pn, Allahu Akbar. Sangat i kawagaw ni Umar aniya. Pkineg ko, tig iyan, manga taw. Sagona, tig iyan, na pmbakwit ako, phijra ako, tig iyan, o sa Madinah. Na antaa, tig iyan, san i aning gali niyan na mabago si kayoma niyan. Do mailo, tig iyan, so wata niyan. Na koliyangan skaniyan i ina niyan. Na inan ako niyan tampesan sa balaan a payo anan, tig iyan. Allahu Akbar. Ona, tig iyan, na pmbakwit ako, phijra ako sa Madinah. Antaa, tig iyan, san i aning gali niyan na mabago si kayoma niyan, do mailo si kayoma niyan, do koliyangan skaniyan i ina niyan, na inan ako niyan san sa talikoran a payawa. Na antaa i makakaka skaniyan? Oman i isa na tameme. Apiya so manga poon o manga Quraysh a manga dewa kna na tameme. Di niyan manga tika, miyaan so Umar radiyallahu anhu ka pnggilkas skaniyan. Aya niyan na taga para mbakwit, na jangan kano oto ba, na so brother-in-law niyan mon, so kayoma ni wata niyan, wata magali niyan mon at the same time, a maana si Sa'id ibn Zaid.